bidadari. Aléh aneuk dara daerah nyoe nyang pakai beudak produk Wardah. Atau lé boh jinoe beudak jeupuk, le nyang boh jinoe beudak Mustika Ratu. Até boh putéh muka, ka itam taku. Ya, ji beudak My Baby jeuet taboh. Beudak My Baby putéh muka itam aki hana peue. Meunan itam aki tasok stoking han deuh lé. Tapi meunyoe beudak Mustika Ratu, putéh muka itam taku, tiak bloe sampo keudeh. Teungoh tabayeue, paih na kipah ngen bak kasir, bak kasir ureueng meukat nyan. Teungoh tabayeue péng, iputa kipah ngen. Meusilak jilbab. Ureueng nyang bak kasir, "Hah? Muka putéh kok teuk itam, ha, berubah kah?" Dipikir manusia dua dimensi, kan? Iji meunyoe putéh, putéh mandum, mak mandum maju bèk muka mantong. Man teungku na cara putéh bandum na, kiban cara teukeudi na ureueng troh bak bakwan lam gampông nyoe lakèe minyeuk sat manoe. Insya Allah 3 minggu putéh lom itam lom. Hai nyoe uroe nyoe gadôh meulomba-lomba bak peuglowing-glowing droe. Kon bak ibadah, bak peuglowing droe. Nan teupeu uragam putra glowing. Uragam nan teupeu glowing, lôn teupeu. Glowing nyan, inoe bak dhoe mantong geusok, geusok, geusok. Abéh gapeuh, tujoh krek bak geusok-geusok nyoe. Abéh pempek uragam. Inoe bak mieng abéh gapeuh tujoh krek até jak-jak. Meungui. Até geupinah, tapike bali soh kamera inoe. Inoe bak takue abéh gapeuh tujoh krek. Pajan barô geupiôh, até geuculok dua krek gapeuh idong kuimu lam idong singoh. Nyang hana lé kabeh, hana lé, hana lé meungui. Uroe nyoe ka boh beudak, tiep seumayang ka meusireuk lat-lat, kutuba-tuba. Berhati-hati menyimpang ngon syariat. Maka lé geutanyoe uroe nyoe bèk meulomba-lomba putéh muka, muka taeu ureueng uroe nyoe ka lagèe bakwan teucoh meukilat muka. Teuka muka gobnyan hawa talhap ngon bakwan. Muka uroe nyoe lagèe bakwan teucoh meukilat, lagèe tukok utho meukilat. Padahai keu inoe peureulèe meukilat muka ideh deungoe lam padang mahsyar. Tapi ngon peue? Kon ngon kosmetik, tapi yaitu dengan wuduk yang benar dan sempurna.